Zahan zan zongah kan chim cang bantuk tein amah hi voikhat hmanh kan i hmu bal lo. Cu khawh cun Sama zong hi kan i hmu bal lo. Le a bia chim dan te hi ka uar ci te kha si le a vun chim chin lengmang i ka ve ka tlaihchan chin lengmang ve kha a bia te zong hi ka lak khawh ci te kha si. Hawi cu khe sang tuk i aa chiami pawl ti bantuk le kha Bible ca kha kan rak cawng pah ve ca khan tlawmpal te a hle i a chimmi te hna zong kha an um a ti le ani hi vei kha a chimmi te hi keimah ka caah cun ve constructive tiah mirang nih an timi kha a ka bawmchan taktakmi si ti khan nan sinah chim ka duh i nihin a rei pum kho lomi online i a rak zohtu hna pawl kha pakhat hnih kha ka vun chawn hna le nihin i kan i nuamh ning te hna kha ka vun chim hna le a kan rak i nuam tuk ve kan inn te ah khan kan rak ni thluahmah ve hna tiah an ti le keimah zong ka tha tho tuk caah kan sapa hi mirang nih an ti bantuk te i our hero Bawipa nih hero ah a chia ve mi kan pa pakhat a si ti kha ka hmuh i atu amah nih thawngtha kan chim lai amah upatnak ah kan zapi te kan dirpiak lai kan zapei kan beng lai cu amah kan sawm hna lai. Lai Bible ca kan rel hna lai. Salm 128 in kan rel lai. Salm 128 pakhat in pali tiang ka van rel lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale hna nih oliv thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak a hmu hrimhrim lai. Kan Cathiang relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu zan i kan dihlak kan i ruahmi kan i ruah dingmi cu thluachuakmi chungkhur khar ti a si lai. Nihin ah Pathian bia in tampi nu le va i dawtnak, cun nungak tlangval zong nupi va kawlnak zeimawzat kan i chim cang hna i khakha ka chimmi zong a um lai i a dang ka van chimmi zong um lai i thluachuakmi chungkhur khar kan si khawh nakhnga dingah zeitindah kan ṭhut kan dir lai i kan um kan kal lai ti kha atu zan cu cute cu Pathian bia kan i ruah hna lai. Nanmah zong thlacam bu te hin thawngṭha kha kannih chungkhur khar caah kei fanu fapa caah zeidah sazapa nih a chimmi, Monica pa nih a chimmi hi zeitindah kai lak khawh lai i kar kan hlan khawh lai timi kha thlacam bu te he ngaih ding in kan sawm hna. Bawipa nih nan dihlak thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Joshua chan ah cun Jordan van tan cang ding si. Jordan van tan cang ding a si tikah Jordan kha Joshua le Israel mi hna nih khan an van tan. Jordan an van tan khawh bakin zeidah an phak ti si cun Jericho an phan. Cucu atu i ka chim duhmi a si lai. A dang vialte kha si loin cu Jericho an van phak bakin Jericho vampangpi cu a ngan tuk, a sang tuk, a thah tukmi vampang ka si. Cucu zeitindah Pathian nih nawl a pek hna ti si cun kha Joshua le Israel mi hna Jericho vampang hi a chah tuk, a san tuk caah hin nanmah hriamnam le minung thil ti khawhnak in doh khawh ding phunphai le hi hau hi nam khawh ding, pah khawh ding a si lai lo caah tihin nan tuah lai ti. Zeitindah a si ti si cun Jericho vampangpi khuapi cu ni sarih nan hel lai ti si. Nan hel lai i a ni sarihnak ah khan voi sarih in nan hel ṭhan lai i cu hnuah cun muko nan tum lai i nan au lai i cu tikah cun cu Jericho pi cu a cim lai tiah Pathian nih nawl a pek hna. Hallelujah! Joshua le ralkap hna nih Pathian nawl an ngaih i Bawipa nangmah nih tuah na kan ti ning tein kan tuah lai tiah Jericho cu voi sarih an hel i a voi sarihnak ah an i sarihnak ah voi sarih an hel i cu hnuah muk saki an tum i an au ciammam i cu tikah. Jericho vampangpi cu hriam zong i tel lo, meithal zong sobul zong i tel loin Pathian ṭhawnnak in amah ning pin phung a chim dih. Hallelujah! Cu tikah Joshua le Israel mi hna cu an va lut i Jericho khuachung vialte cu an va ram dih hna, an va doh dih hna i an hranchaw vialte an lak dih ti kha kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak bik ah ka chim duhmi cu nawlngaihnak si. Kha lio ah khan minung lei in zumh a har tuk. Jericho cutluk i vampang a sang i a chahmi ni sarih hei hel i voi sarih van hel ṭhan i an i sarihnak ah Hallelujah tiah au i cim ding cu minung lei in a sa kho lo. Sihmanhsehlaw Joshua nih cun Bawipa bia kan ngaih ahcun amah bia bantuk tein a sa kho ko la tiah a zumh i a zumh bantuk tein an tuah i an tuah bantuk tein a cim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu u le nau hna minung tampi nih kan sunghnak si. Chungkhurkhar ah Khrihfabu zongah kan sunghnak si. Pathian bia in thil kan tuah la kan ti tikah kan um la kan ti tikah kan kal la kan ti tikah crusade kan tuah la camping kan tuah la sianginn kan kai la cu e kha a phunphun kan tuah tikah minung tampi nih kan timi cu a sa kho lai lo ka zum lo Pathian bia a si lo kan ti tikah nawl kan ngaih lo ruangah chungkhur khar ah buainak Khrihfabu ah buainak damlonak a phunphun tei khawh lonak a chuak. Cucaah cun nawlngaihnak tluk i a ṭhami um lo. Pathian nih zeitindah ti? Nan cawtum hna le nan saṭhil hna ka duhmi si lo. Nan raithawinak hi ka duhmi si lo. Kei nih ka duhmi cu ka nawl nan ngaih hi ka duhmi si ko ti. Hallelujah kan kut beng tuan hau sih. Cucaah nihin ni a biapi cemmi cu nawlngaihnak. Nawl Pathian nawl na ngaih ahcun zeidang vialte kha nangmah thluachuah a si tinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nawl ngaih bantuk tein an van hel i an au tikah Jericho pi cu phung a cim tikah atu zan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Jericho vampangpi cu nangmah ca zongah atu hi a um ve. Zei bantuk vampang dah na hmaika ah ai chuangmi si atu hi? Minung lei in pah khawh lo ding, doh khawh lo ding, chim khawh lo dingmi Jericho vampangpi zei bantuk dah na hmaika ah ai chuang? Damlonak vampang, hnahchuahnak vampang, mi huatnak vampang, lungretheihnak vampang, ngaihchiatnak vampang, ṭihnak vampang, a phunphun nih atu ah hin na hmaika ah vampang ai chongmi hi tangka zong in doh khawh a si lo, hriamnam zong in doh khawh a si lo, sizung zong ah dam khawh a si lo, zei bantuk fimthiamnak in doh khawh a si lomi vampangpi hi Bawipa nih amah nawlngaihnak amah bia in dohpiak a kan duh. Hallelujah! Hallelujah! Cucu zeitindah na doh lai ti si ahcun na hmaika i vampangpi ai chawn lio ahcun Hallelujah Bawipa hi vampangpi hi rak ka doh piak ko na ti lai i thla na cam lai i amah na thangṭhat tikah cun cu vampangpi cu Pathian bia in a cim thluahmah ko lai. Zawtnak vampang a tla dih lai. Ngaihchiatnak vampang a cim dih lai. Lungretheihnak vampang a cim dih lai. Mi huatnak, hnahchuahnak, ṭihnak, phannak vampang vialte kha a cim dih lai tinak si. Cucu Pathian na thangṭhat tik le a sin i thla na cam tikah amah sunparnak na pek tikah Pathian sunparnak cu a rak ra lai in a sinah cu vialte cu a tla dih lai tinak si. Kan kut beng tuan hau si. A va ṭha hringhran dah. Kan nu le pawl hna ṭihnak, phannak, launak na um tikah khin zeidang tuah hlah. Na kut i thlir law na inn ah Hallelujah Bawipa Bawipa kan thangṭhat ko tiah au law na ṭihnak vialte kha phung a tla dih ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun Joshua nih Jericho cu an lak cang hnu ah chiat a serh. zeitindah chiat a ser ti si ahcun kha atu cu hi Jericho hi ahohmanh nih nan sa in nan remh ṭhan ti lai lo. Hi Jericho a sa i a remh ṭhanmi paoh cu a hram lungphun ah a fapa upa bik thi lai i kutka phun ah a fahniang bik a thi lai ti kha Joshua nih chiat a serh. Joshua nih chiat a serh. Hi Jericho khua hi ahohmanh nih nan remh ṭhan ti lai lo. A remh ṭhanmi paoh a hram lungphun ah a fapa upa thi lai i innka kutka lung kutka phun ah a fahniang bik a thi lai ti kha chiat a serh ta. Asinain Pathian nawl a ngai lomi, Pathian zeihmanh ah a rel lomi, Pathian nih miphun dang fanu fapa nan ṭhi hna lai lo, Pathian dang nan bia lai lo, biakṭheng nan tuah lai lo tiah nawl a pek ko hna nain Pathian bia a ngai lomi Ahab siangpahrang chan ah Bethel khuami Hil timi nih cu Jericho a rawh i kum 500 le kum 50 a rauh hnu ah cu Jericho khua cu a remh ṭhan. A remh ṭhan tikah Joshua nih chiat a serh bantuk tein ka van in rel piak ta hna lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 16 a hme 34 ah amah chan ah cun Profet Ahab siangpahrang Ahab chan ah cun Bethel khuami Hil nih Jericho khua a ser. A hram lungphun ah cun a fapa a hrin hmasa bik Abiram nunnak a hloh phah i a kut ka ser ahcun a fapa hniang bik Sekub nunnak a hloh phah. Mah cucu Bawipa nih Nun fapa Joshua in a rak chim bi bia ning khan a si a ti. Chiatserh cangmi Jericho Pathian bia bantuk tein nan tuah ti lai lo, nan ser ti lai lo timi Jericho khua cu Pathian zei a rel lomi, Pathian duhning in a nung lomi Ahab siangpahrang chan ah Bethel khuami Hil timi nih a remh tikah zeidah cang? A fapa upa bik, a fahniang bik a thi. Culawng silo, zeidah a cang ti si ahcun Jericho khuami pawl kha profet Elisha sinah an va kal i Bawipa na theih bantukin kan khua a ṭha, hmunhma a ṭha, innlo a ṭha ko nain nau ai rawk i kum a vui lo i fanu fapa hna an thi. Cucu kan sinak cu kan dinmi ti a ṭhat lo ruangah hi a cannak hi a si, tiah an ti. U le nau hna, Pathian bia bantuk tein chiatserh cangmi Jericho cu Pathian nawl a ngai lomi nih an ser tikah inn cu an sak ko, khua cu an tlak ko. Asinain ti minung nih ser khawh, siam khawh a si lo caah chiatserh cangmi khua ah a ti a ṭhat lo caah Jericho khua ah nau ai rawk i fanu fapa hna an thi i kum a vui lonak si. Cucu a biapi tukmi si. Na chungkhur khar ah Pathian bia lo ning in chungkhur khar na dir i nan tun tuk i khua nan sak si ahcun nan fanu le nan fapa hna an rawk lai i nan fanu nan fapa thlarau a thi lai i nan kum a vui lai lo tinak si. Cu bantukin Khrihfabu zongah Pathian bia lo ning in Khrihfabu a dirhmi paohpaoh mah minung ruahnak, mah tuaktannak in Khrihfabu a dirhmi nan kum a vui lai lo, nan fanu fapa thlarau an thi lai. Nau thlarau fanu fapa hna an i rawk lai. Zei ruangah Pathian bia lo ning in dirhmi Khrihfabu, Pathian bia lo ning in dirhmi chungkhur khar, cucu Pathian bia a si. Hallelujah! Cucaah cun Salm 127 ah Bawipa nih inn a sak lo ahcun inn satu hna chun na tlak te inn an saknak Bawipa nih khua a ven lo ahcun zan khuadei te khuavengtu pa nih khua a vennak kha zeihmanh san a tlai lo ee tiah a ti. Denmark ram ah zakhat ah 53 nu le va ai ṭhen ai ṭhenmi an si. Zakhat ah 50 53 50 53 zakha hnung percent nu le va ai ṭhenmi an si. Zei ruangah ti ahcun Denmark ram cu vawlei cungah ram rum cem si. Vawlei cungah fimthiamnak cem si. Minung lei in ai duhdaw cemmi an si. An ram hi zeitluk in dah an fim ti si cun aho paoh tangkua tiang hi siang kai dih si. University PhD tiang acozah nih cawm dih si. Duh zong duh lo zongah tangkua tiang kai dih si. Cu tluk in hmunphiah hmanh ah certificate a hau. Cu tluk in Denmark ram hi fimthiamnak in an khat. Tangka rian a neimi zong rian a nei lomi zong a dammi he dam lomi he ahohmanh tangka a hmu lomi an um lo. An dam lo zongah tangka dollar 2000 an pek. Nau a neimi zong 2000 an pek. Denmark ram ah tangka a nei lomi wanngui a nei lomi pakhat hmanh an um lo. An chuahka bak hin tangka pek si. Cucu Denmark ram sining. Rian a ṭuanmi tu kha cu an ṭuan ning in tangka kha an va hmu deuh, a va tam deuh bia kha si. Cucaah kan unau le pawl ṭuan an huam lo caah atu hi acozah nih an huat tuk hna i anmah ruangah Laimi atu hi citizen zong an kan pe duh lo. Ram sinak an kan pe duh lo. Anmah ruangah kei hna hi kum 14 kum cang i atu an ram sinak kan nei lo. Monica nu naite kha a ngah. Ka hei chim duhmi cu cu tluk in rianṭuan lo zongah cozah nih bawmh peng si. Kanmah utu hi bawmhnak a hmu lomi kan si. Zei ruangah bawmhnak kan hmuh lo ti si ahcun Bawipa nih a kan auh tikah kan rian in kan chuak i sianginn kan kai kan van kir ṭhan tikah bawmhnak kan la duh lo. Kan hawile nih an timi cu Monica pa zei ruangah dah Denmark acozah pi nih rian a nei lomi, a dam lomi, rian a ṭuan lomi, a khun a zi a pekmi dollar thong hi aho paoh nih an hmuhmi si. Fir zong a si lo, lihchim zong a si lo, tlei zong si lo, zei ruangah dah acozah tangka na lak lo tiah khuahngal hawikom tete nih an ka ti. Ka timi hna cu kei cu a zawmi ka si lo, rian a nei lomi zong ka si lo, a dam komi rian a neimi pa kha ka chuak i Pathian rian ṭuan dingin ai timmi ka si caah acozah tangka pia khat hmanh ka la la lo ka ti. La ning law fir a si lo, tlei a si lo, si ko hmanh si law Bawipa ai lawmh lo ahcun Mizaw cung thla ka cam tikah an dam lai lo i mi thawngṭha ka chimh tik hna an nun ai thleng lai lo i khuachia khuavang tuahmi hna thla ka cam tikah anmah utu nih kha a ka tei lai i khuachia khuavang an chuak kho ti lai lo. Bia khat hmanh ka lai lo. Bawipa a rian ka ṭuanmi si caah acozah si loin Bawipa utu nih hong ka pe ko seh ka ti. Hallelujah! Keimah lawng lahkhah a nei lomi ka si, acozah sinin bawmhnak a hmu lomi ka si. Ka chim bantuk tein pia khat hmanh ka la taktak lo i Bawipa nih nihin ni tiang lahkhah an kan pek i an kan cawm i kan herh caan paoh ah van i bank ah khin kan hei sawh i Bawipa nih a kan pek peng ko. Hallelujah! Cucu tette ka van khang ta lawlaw hnga maw? Thazaang na ngah nak dingah kum khat ah ni 21 paoh hi rawl ulh thlacamnak ka nei. January thla paoh ah hin tlawmpal te ka van pial ta duak lai, thazaang nan ngah nak dingah. Ni 21 rawl ka ul i ni 21 bak kai cong. Cun tlawmpal ka van i cong i thla hnih paoh hi khual kan tlawng lo, inn ah kan um peng. Asinain Pathian bia cu mi hi si. Pathian pennak le a dinfelnak kha kawl hmasa u law zeidang vialte hi chapchih nan si lai tiah Matthai dal ruk caang 30 le caang thum ah kan hmuh. Hallelujah! Van i a zuangmi va hna khi zoh tuah hna u. Rian an ṭuan lo, lo zong an thlo lo, buk zong an i sak lo. Asinain Bawipa nan Pathian nih a cawm ko hna khi. Ramlak a ummi pangpar hna khi zoh tuah hna u. Thiam an tak lo, la zong an kher lo. Sihmanhsehlaw khi tluk in Bawipa nan Pathian nih a thuamh hna khi. Solomon hmanh kha tluk in vawlei cungah a rum cem sanain khi pangpar dawhnak hmanh khi a nei lo khi tiah a ti. Cucaah cun Matthai dal ruk 33 ahcun zeidang vialte nakin Pathian pennak hi kawl hmasa u law zeidang vialte Bawipa nih an pek ko hna lai tiah kan ti. Hallelujah! Cu bantuk tein kei zong zakhat ah zakhat in ka zumh. Cucu kai nunpi. Thla ka cam i thla hnih chung kai cong tikah khoika hmanh khual kan tlawn lo tikah crusade kan tuah lo tikah laksawng zong kan hmu lo. Asinain zeitindah Bawipa nih rian ṭuan? Ka khup kai bil i ka um ko i thla ka cam lio cuahmah ahcun Bawipa nih ka thlacam aw kha a theih i nanmah US te hna, Sweden te hna, Norway te hna a kenkip ah Bawipa nih zan an ih kar ah khan an lu a va kingh hna i hngilh kho lo le ṭhu kho lo in a va tuah hna i kan telephone kha an van dawt thlet i an van kan chawnh i Monica nu le pa nan si maw? Sala nu le pa nan si maw? Tiah zuet te hna an ti. Kan si ko kan ti. Zeidah herhmi um maw kan ti. Sala nu le pa zaangfahnak tein zumhnak thlaici tuh kan duh hna i thla nan ka campiak ta kho hnga maw an ti. Kan in campiak ko lai, amah u tu cu tangka kan kua hlah. US ram hna tangka kua cu a hla tuk kan ti i zei ruang ah dah thluachuah hal kan in duhmi hna Pathian sin i thluachuah hal piak kan in timi hna thluachuah donh na kan timh tiah an ti an ngaihchia. Kha tikah minung pakhat nih dollar thong khat te hna hi a van kan kuat i kan ban hi kan hrai hi a liam bakin a liam. Hallelujah! Kha cucu Pathian bia a si ko. Elijah zong lungkua i a ummi ai thu lio ah Pathian nih langak kha rian a fial i Elijah kha bu le sa a va chanh. Zeidang zong a fial duh lo. Vuhui te hna, ṭhuro te hna, va thiang a fial hna lo. Va lak ah mi chuncaw, mi sapher a firmi langak a fial. Cucu Bawipa thil ti khawhnak langsa a duh caah a si. Bawipa nih langak a fial caah a fial lio ah khan kha sa kha vokhat te zong ai fir lo. A ning tein a va pek kan kut beng hna usih. Kha Salm 127 pathum ah khuasak tun tuknak caah zingka tein thawh i chun na tlak te rian ṭuan i tlaipi ah ih lengmang zong hi Bawipa ai tel lo ahcun zeihmanh santlai lo ti. Nan rianṭuannak hi zeidah a si? Nan rianṭuannak zeidah a si? Kha van ka zul ta zeidah a si? Nan rianṭuannak company zeidah a si? Taisawng ma? Kha taisawng ta ko van ka zul u. Zingka paruk i thawh i chun na tlak tein taisawng ah rian ṭuan i zan tlaipi ah lawi lengmang zong hi Bawipa ai tel lo ahcun santlai lo a si. Tuabi a si. Tuabi cu nan thei maw? A um ti lo tinak si. Zingka te ah thawh chun na tlak te su si he lei tlaipi pasarih a lawi zong hi Bawipa ai tel lo cun zeihmanh santlai lo tinak kha si. A zuang vai dih ko tangka kan hmuhmi zong. Asanain a van ti ṭhanmi cu Bawipa nih a dawtmi a fale hna le Bawipa nawl a ngaimi Bawipa a ṭihzahmi hna cu zeitindah ti an i hngilh kar ah an herhmi vialte kha a pek dih hna ti. Hallelujah! Hallelujah! Inn ah kai ka um le thu hluahmah in kan har ka ra dahawh. Mi nu mi pa Bawipa nih an lu a va kik hna le kan har hluahmah lio ah minung pakhat nih dollar thong khat te hna an van ka kuat i Kan ban cu a liam bak in a liam ko cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ziah kanmah nupa lawng ma kan si lai. Nangmah ca zong pei si cu. Na rian kong ah zei ruangah dah na lungre theih? Ei cawm kong ah zei ruangah dah na, na lungre theih? Na lungre ka lungre a theih dingmi cu Pathian pennak kan kawl hmasa lo tu ah hin kan lungre hi thei seh. Thla kan cam ruang lo tu ah kan lungre thei seh. Hallelujah. Kha cute cu a karlak te ah tete ka van khan ta ka van lut ta. Atu nai i Denmark kong ka van chimmi te kha ka van pehzulh ta lai, ka van pial tak deuh i tette ka khannak ah zal zakhat ah 53 nuva ai ṭhenmi hna kha zei ruang ah dah a si ti si cun fimnak an fim tuk, tangka an nei tuk, cun zeidah si an i daw tuk. Annih cu nihin ah ka chim cang kha. Zeitik paoh ah khin an i hnamh, an i kup, an i rek. Min fak zong an au lo. Sakat an i ti, sakat ti cu darling tinak si, ka dawt tinak si. Fale tlawmpal te vuak zong ah ngah lo, nupi beng zong ah ngah lo. Cu tluk in an i daw. A cozah nih an ṭhing dih hna. Asinain zei ruangah dah zakhat ah 53 zatcang zatceo reng lo cu an i ṭhen hnga? Nan ruahnak van chim tuah u. An i daw tuk, tangka an nei tuk, an fimthiam tuk. Asanain zei ruangah dah minung 53, zakhat ah 53, cheu hnih ah cheukhat reng lo an i ṭhen hnga? Van chim ṭhan u. An zalong tuk cu khawh cun Pathian an thei lo. Kha a phi cu mi hihi a si cang. Atu nai i ka van chimmi Salm 127 kha si cang. Bawipa nih inn a sak lo ahcun, Bawipa nih khua a ven lo ahcun, a vengtu hna le inn a satu hna rianṭuannak zeihmanh santlai lo a si ti kha si cang. An chungkhur khar ah Pathian an thei ti lo. Denmark ram hi atu hi nannih Europe, US cu nan tang tuk rih. Khrihfabu ngan ngan nan tam rih, lopine le khengpine ti sele. Kannih Denmark ahcun zakhat ah thu pahnih te lawng hi 2% lawng hi biakinn a phan men si cang. Cu pahnih hmanh cu tar an si. A thi ban te an si cang. Van tuak hmanh u zakhat ah pahnih biakinn kal cu van tuak hmanh u ngaihchia suk ti ngaihchia si tuk ning cu. Asanain Denmark vialte khoika dah an kal dih si cun puai i party night club cun stage show ah khin an kal dih. Denmark cu zeitluk dah a sual ti si cun ka van in chim hmanh hna lai. Roskilde Fest timi um i puai an um i kum khat ah voikhat an tuahmi si. Roskilde khua ah. Cu ahcun voikhat puai an tuah hin minung hi a tingting bak in an kal. Vawleicung hlasak thiam pawl kha an sawm hna i zarkhat hna ka cun an va riak. Zeidang hla an sa, beer an ding, an duhmi paoh an tuah, cucu va um ko rih seh. Nu le pa pawl hi nungak tlangval an si ah nutung patung an si an angki le an bawngbi an i phoih dih Adam sut bak in an um. Zapi lak ah dah ihnak khaan ah salo hotel ah salo zapi ah hin bawlung kun khi cer tuarpi vei khi a um i bawlung kun pali panga pi ai tuai mi pi khi um i cu zapi lak ah cun zan zong a si lo chun ah zeidah an tuah? Tlik an zuamter hna. Hika lei hin minung tor in ka lei khin tor in tlik an zuamter hna i cucu pakhatnak a hmumi hna cu laksawng muthai le ṭukṭak te kha an hei pek ko hna cu. Cucu zeidah an duhmi si ti cucun milem soinak kha si. Kha an zoh tikah khan zeidah si duhhur cuaihnak kha zoh duh ah khan minung an ra. Cuticun Denmark ram hi sualnak lawng te a si cang. University ah khin condom khi free in an supply hna. Atu kan khua hi SPS le zanlei pasarih hrawng ah khin angki a ua tete kha an i hruk le mino tete khi condom khi na duh maw an ti hna le an supply hna. Cu tluk in sualnak lawng te a si cang caah zakhat ah minung pahnih lawng ai pum mi an si. Cu ruangah vawlei fimnak, rumnak le minung an i dawtnak nih khan chungkhur khar kha a dirh ti lo caah khan cu vialte cu an i ṭhennak si. A phi cu zeidah si? Pathian an theih lo tikah rian an ṭuan i party an tuah i mi nu mi pa he an umṭi tikah sual kha a poi an ti ti lo. Nu le pa sualnak hi lakphak tidin hmanh ah an ruat ti lo. Cucu a phi si. Cucaah cun u le nau hna, hika ram ah nangmah le keimah zong a biapi tukmi cu Pathian bia lo ning in chungkhur khar kan dirh ahcun nangmah le keimah chungkhur khar hi sau kan hmun lai te aho hmanh nih amah kan khang kho lo. Nihin ah cawnpiaknak tampi kan tuah i nihin chun a ra lomi caah van chim ta ka duhmi cu US ah Pathian thawngin voi tampi kan ra. Tukum hmanh ah hin voi nga kan ra i voi nga chungah sama chung vialte kha nanmah US ah kan ummi Khrihfabu pahnih thum reng lo pi kan ṭawl. I atu kum hmanh ah Khrihfabu tampi kan ṭawl cang tinak si nukum zong ah. Minung tampi nih bia an ka ruahmi cu US ah nuva ai ṭhenmi kan tam tuk cang ning hi. Nutung zong ta hlah, patung zong ta hlah, fanei zong ta hlah. Rian kan ṭuanṭimi nu he, rian kan ṭuanṭimi pa he duh paoh in tlonleng i fanu fapa thei ti loin a kalmi kan tam tuk cang. Cucu khoika in dah ai thokmi si? Pathian kan ṭihzah lo ruang le kan pianthar lo ruang le kan chungkhur khar ah Pathian bia ningin kan ṭhut kan dir lo ruangah cu vialte cu a cangmi si. Cucaah cun u le nau hna, a biapi bikmi cu zeidah a si ti si cun kan chungkhur khar hi Pathian bia ning tein kan dirh dingmi hi a biapi tukmi si. Jericho mi hna nih profet Elisha cu bia an chim tikah zeidah a cang ti si ahcun an dinmi ti a thian lo ruangah cu vialte cu a sinak a si i profet Elisha nih a theih tuk cang zeidah a cang timi kha. Pathian bia loin khua an tlakmi te hna, Pathian bia loin inn an sakmi te hna kha a theih tuk cang tikah kha cuti si ahcun tihin kan tuahpiak hna lai ti. Khengkur in cite van la u ti. Cite cu an van lak i Profet Elisha nih cun Jericho ti ah cun a va thlak. A va thlak i zeidah a cang ti si ahcun cu a thiang lomi ti cu a van thiang ṭhan dih i a van thlum ṭhan dih i cu Jericho ah cun nau rawhnak fanu fapa thihnak a um ti lo i an kum kha a vui ṭhan dih tiah kha Cathiang ah kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu Pathian bia a si. Nihin ni ah Khrihfabu ah kum a vui ti lomi Khrihfabu nan um maw? Thlarau fanu fapa a thi cuahmahmi Khrihfabu nan um maw? Chungkhur khar ah kum a vui lomi chungkhur khar kan um maw? Fanu fapa a thi cuahmahmi kan um maw? Nau ai rawkmi kan um maw? Thlarau fanu fapa nau ai rawkmi kan um maw? Atu ah thawngṭha cu mi hihi a si. Profet Elisha nih cite a thlak i ti vialte a thlum bantukin cite cu zeidah a si? Israel mi hna David le Pathian sinin biakamnak si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Nihin ni ah kum a vui ti lomi, nau ai rawkmi, fanu fapa thlarau a thi cuahmahmi chungkhur khar ah Khrihfabu ah cu cite bantuk a simi kan Bawipa Jesuh Khrih amah Thiang Thlarau na van thlak bak in na chungkhur khar ah na nunnak ah a van um bak cun na chungkhur khar a thlum ṭhan lai i na Khrihfabu a thlum ṭhan lai i nangmah na nun a thlum ṭhan lai i Hallelujah kum a vui ṭhan lai. Nan chungkhur khar nan dam lai. Nu le va dawtnak, i tlaihchannak, fanu fapa chim ngaihnak, Khrihfabu cuangah fanu fapa an i nuam lai, an thla a tla lai, biakinn kal an zuam cang lai. Chungkhur khar ah kan nupi ai lawm lai, kan va ai lawm lai, kan fanu le kan fapa hna nih kan chungkhur kha ai lawm lai i kan kum a vui lai i thluachuah kan dong lai tinak si. Kan kut beng tuah hna usih. Jeremiah dal 17 caang 7 in caang 8 ahcun Bawipa ai bochanmi hna cu tiva kam i a ummi thingkung bantuk a si i hringdilder tein an um peng i thluachuahnak an hmu ee ti kha kan hmuh. Hallelujah! Bawipa ai bochanmi Bawipa a ṭihzahmi hna cu mithluachuak an si i annih cu tiva kam i a ummi thingkung bantuk an si ee a ti. Nannih US ahcun hika hna hin tiva kam i a ummi thingkung le hi inn pawng i a ummi thingkung khi ai khat dih a ruak nan thei lo. Zei ruangah? An dihlak hin ti an toih hna caah. Asinain Africa ram ah cun a si lo. Africa ram ah voi thum ka kal. Israel ah kan kal i vanlawng in kan kal i tang kan hei zoh. Kan hei zoh i Africa ram cu a car dih caw. Ram hi a car dih. Asinain ram hring dirder te a umnak cu tiva a luannak si. Tiva a luannak a kam tete kha ram hi hring dirder te khin an um. Zei ruang ah ti si ahcun a dang pawl kha thlaruk hna ruah a sur lo i ram a car dih. Tiva kam i a ummi utu kha cu tiva ti nih khan a cawm hna caah ṭhal zongah an hring i an par i hring dilder tein vaupini zongah an umnak si. Cu bantukin Pathian ai bochanmi hna cu thluachuahnak an hmu i vaupini zongah ṭhal zongah zeitik hmanh ah hring dildir tein an um peng ti a si. Hallelujah! Nangmah le keimah zong Bawipa kan i bochan i kan upat si ahcun ṭhal a rak rat tikah vaupini a rak rat tikah thlichia tilet a rak thawh tikah zei bantuk dirhmun le hmunhma i na um zongah Bawipa bia nih an cawm lai i hring dilder tein na um peng lai tinak kha si. Kan kut beng hna usih. Cucaah u le nau hna, a pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu kan chungkhur khar, kan family, kan nuva, kan pa farual, kan nu fa, kan nu farual in kan chungkhur khar hi Pathian bia in sak ding, Pathian bia in dirh ding timi kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Hallelujah! Cucaah cun atu na i Salm 127 kan relmi kha Bawipa ai bochanmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khi min na hmuh lai i na lung ai lawm lai i khua awng na tong lai. A va ṭha kho taktak ah. Bawipa ai bochanmi cu mi lunglawm a si i rian na ṭuannak ah khua-awng na tong lai i na lung ai lawm lai i thluachuahnak na hmu lai tinak si. A pakhatnak ah, pahnihnak ah kan pale pawl zeitindah a si cang? Kha kan pale pawl na nupi nu cu a ti. Cu bantuk fale cu na nupi nu cu Na chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fale zong nih oliv thingtuai bantukin na cabuai an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantuk thluachuahnak hi a hmu lai ee ti. Nu le pa hna a biapi tuk. Kan pa le pawl hna a biapi tuk. Thluachuahnak timi hi Pathian nih a kan pek i cu nu le pa cung i a luangmi kha fale cungah a va kal. Nangmah na tuahsernak thluachuah kha na fale nih an zun. Nangmah na tuahsernak chiatsernak kha na fale nih an zun. Kha Baibal ca ka van in pek ta hmanh hna lai. Baibal ca pakhat in ka van in pek ta hmanh hna lai. Samuel pakhatnak A ngan pahnih a hme 30 in. Cucaah Bawipa Israel Pathian nih na chungle hna le na pa chungle hna cu zungzal in ka hmaiah an lut an chuak lai tiah ka rak ti taktak. Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa nih hitin a thanh, a si naisai ti lai lo, zeicahtiah a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zawmhtaihmi cu zei ah ka rel hna lai lo a ti. Cucu Pathian nih Eli sinah a chimmi bia si. Eli kha a chimhmi si. Eli kha tlangbawi a rak si nain a fale hna nih sualnak nganpi an tuah. Cucu zei sualnak dah an tuah ti si ahcun rai an thawinak ah raithawinak sa kha duh paoh in an ei i culawng salo nu pawl kha duh paoh in an ihpi hna tikah an pa Eli nih a cawnpiak in a chim ti hna lo. Cucaah Pathian a thinhar i Bawipa Pathian nih cucu na pa le chungkhur hngar kha cu ka rian ṭuan dingin ka rak in thim ko hna nain atu cu a sa naisai ti lai lo. Zei ruangah tiah cun a ka upatmi cu ka upat hna i zei ah a ka rel lomi cu zeihmanh ah ka rel ve hna lai lo tiah a ti. Cucu a si. Cun Eli cu Pathian bia ningin a fale a cawmken lo tik hna ah zeidah cang ti si cun amah Eli hrimhrim kha a thi i a fale vialte kha an thi i kha tlangbawi rian kha pehzulh ti loin midang a simi amah nih ai zohkhanhmi Samuel tu nih a rian kha a chawn ti kha kan hmuh. U le nau hna, nangmah le keimah zong a bik in nu le pa Pathian kan upat lo i a nawl kan ngaih lo ahcun cu kan fale vialte khan nangmah le keimah ruangah chiat an tong dih tinak si. Sihmanhsehlaw Pathian nawl a ngaimi Abraham cu zeitindah a ti ti si ahcun hika hin Pathian nawl a ngaimi Abraham cu Abraham nih khan ka nawl a ngaih i ka nawlbia vialte hna kha a zulh hna caah nangmah cu thluachuahnak kan pek tiah Isak kha a ti. Isak nangmah cu na pa Abraham nih ka nawlbia a ngaih ruangah ka nawlbia a zulh ruangah na pa Abraham ruangah nangmah kha thluachuahnak kan pek ee a ti. Hallelujah. Solomon Pathian bia ningin a um ti lo. Minu, mi ramdang nupi a ṭhit tikah Pathian nih zeitindah a ti? Solomon nangmah cu na pa David ruangah, na pa David ka hmaiza ruangah thluachuah kan pek i nangmah chan ah hin na ram ka hrawk lai lo. Asinain nangmah nih ka nawlbia na ngaih lo caah na fale chan ah cun hi Israel rampi hi ka cheu cang lai ee tiah a ti. Baibal ca ka van in pek ta hna lai, ṭial a duhmi nan um sual ah. Siangpahrang pakhatnak a ngan 11 a hme 11 in 13 tiang. Siangpahrang pakhatnak a ngan 11 a hme 11 in 13 tiang ah. Solomon nangmah cu na pa ka upat ruang le na pa nih ka nawl a ngaih ruangah thluachuahnak kan pek. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka nawl na ngaih lo ruangah na fale chan ahcun thluachuahnak ka pe ti hna lai lo i hi Israel rampi hi pahnih ah ka ṭhen cang lai tiah a ti. Pathian bia bantuk tein Solomon a fale chan ahcun Israel kha ṭhen hnih ah ai chua ti kha kan hmuh. Cucaah cun u le nau hna, atu zan ah a bik in nu le pa hna, nangmah le keimah nih Pathian bia kan ngaih ahcun kan fale nih thluachuah an hmuh i Pathian bia kan ngaih lo ahcun kan fale hna nih chiatnak an tong timi kha Baibal caah kan hmuh ning si. Kha zaangfahnak tein fale upa a nei cangmi nuva le nan fale he khan rak chuak tuah u. Johan Johan dal 15 caang nga ah mitsur ruang cu keimah hi ka si i keimah ah ai pe lomi cu ahohmanh an thei a tlai kho lai lo ti. Kan pastor pa pakhat in rak chuak u, pastor pakhat paoh CEBC lei pastor sasah anih hi pum ra ṭha ah Kha CEBC Pastor Bawi Jesuh Salai amah hi kha zeitindah ti Johan dal nga chungah cun keimah cu mitsur ruang ka si i keimah ah ai pe lomi cu ahohmanh an thei a tlai kho lai lo ee ti. Atu nai cathiang kan relmi kha Pathian ai bochan lomi, Pathian a ṭihzah lomi, mah duh i chungkhurkhar a dirhmi vialte cu chiat an ser vialte kha kan hmuh dih. Pathian ai bochanmi lawnglawng nih thluachuahnak an hmuh kha kan hmuh. Cucaah hika ah Iang Iang pa hi a nupi a fale vialte hi Jesuh Khrih ah ai pe ahcun Iang Iang nu le Iang Iang le a nau le vialte kha an thei a tlai i thluachuahnak an hmu tinak kha si. Iang Iang pa nih Jesuh Khrih ai bochan i Jesuh Khrih ai pe ahcun a nupi nu misur ruang bantukin a thei a ṭha i a fale nih olive thingtuai bantukin a cabuai kha an kulh e ti kha Salm 128 kan relmi kha si. Asinain Iang Iang pa hi Jesuh Khrih ah i pe loin hika ah nungak ah i pe selaw, zu ah i pe selaw, tangka ah i pe selaw, khaini le kuak ah i pe selaw, lihchimnak hrokhrawlnak ah i pe selaw, Iang Iang nu le a fale vialte zeidah si an car dih tinak si. Jesuh Khrih ah ai pehmi lawnglawng an hring i an thei a ṭha i an tlai i misur ruang bantukin an ṭha. Sihmanhsehlaw iang iang pa cu Jesuh Khrih peh loin vawleicung sui le ngun tangka nu le nungak lihchimnak hrokhrolnak zu le kuak ah ai peh caah a nupi le a fale vialte an car dih i pakhat hmanh ei awk an um lo tinak kha si. Pa le hna, na nupi, na fale hi khoika dah atu zan ah na pehpi hna? Jesuh Khrih ah maw na pehpi hna? Satan ah dah na pehpi hna? Atu zan ah hin ruah a za cang. Pa le cu zei bantuk dah nan si ti si ahcun motor a mongmi driver bantuk kan si. Motor kan mong tikah acozah nih zul ding lam a kan sialpiakmi a um. Kan kal i mi pon a um ahcun a san ahcun dir ding si. A van hrin bak in kal ding si. Ri an rinmi te an um i pialnak si ahcun kha pialnak te a blink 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 ti kan pial. Kha lam ning te khan kan kal lawng ah kan duhnak kan phan kho. Sihmanhsehlaw hi pa bik hi acozah nih lam an zulmi kha zul loin motor kha mong selaw amah duh ning in a duh le lam chak lei ah kal seh lam thlang lei ah kal seh duh paoh in um selaw accident a tong lai i mi motor vialte a pah dih lai i a phurhmi a nupi le a fale vialte cu an thi dih lai i an kutke kiak dih lai i an rawk dih lai tinak si. Cucaah cun Joshua kehlei ah siseh, vorhlei ah siseh, lamchak lamthlang ah khoika hmanh na pial lai lo. Ding tein keimah zoh bu tein na kal lai i keimah zong nih kan umpi lai i ralṭha ngai tein um law cu tikah cun ral na tei lai i thluachuahnak kan pek lai ti. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Kha pa le hna chungkhur khar nupi fale a mongmi hna na chungkhur khar khi motor pakhat ah van chia hmanh van mong hmanh khoika dah na nupi na fale hi na mongh hna zu inn ah maw na mongh hna zei bantuk ah dah na mongh hna cucu minung tampi nih Pa bik driver kan si zong kan thei lo. Kan duh paoh inn chung khurkhar kan hruai tikah zeitluk in dah kan fale hna an rawh. Zeitluk in dah kan nupi hna an ngaihchiat an rawh. Cucaah cun pei atu hi chiat kan ei chih dih cang hi. Pathian bia lo ning kan um ca pei kan kum a vui ti lo hi. Nau ai raw cang hi. Thlarau fanu fapa, thlarau fale vialte an rawh i zu he sa he kuak he sianginn kai zong huam ti loin a phunphun in an rawhnak si cang hi. Cucaah cun atu cu zu zong si lo, tangka zong si lo, firnak, lihchimnak vawlei a si ti lo. Ahodah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih ah i pehza cang. Hallelujah! Kha pa bik kha khoika dah ai pe lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih ai pe lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha Abraham, David, nangmah cu. Keimah ah nai pe caah ka nawlbia na ngaih caah nangmah ruangah na fale thluachuah ka pek hna ee a ti. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Ha. Cu bantuk in kan nu le zong ti na va ah khan Jesuh Khrih le na va ah khan nai peh ve lai ee a ti. Cu tikah nan fale vialte thluachuah an hmu lai i nan chungkhur khar zongah thluachuah a um lai tinak si. Kan nu le pawl hna minung tampi Jesuh Khrih le kan vale ah kan i peh duh ṭung lo. Khoika dah kan i peh? Zei dangdang pi a pei kan i peh ko cu. Tlangval hna kan i peh. Va le fa kan nei ko nain kan fale tlangval ah kan pehpi hna. Tuzan ah minung pazeizat dah tlangval ah ai pehmi nan um tu hi? Nan um ahcun atu ah Jesuh Khrih thawngin kha nan tlangval kha phiat cang law nan pa le Jesuh Khrih ai peh cang u. Hallelujah! Kan nu le pawl hna lih chimnak ah nai pe sual maw? Zuk hmawm ṭhalo ah nai pe sual maw? Nai pe ahcun na fale vialte an rocar dih lai tinak si. Na va he nan riṭhen pinah na fale vialte nih nangmah na theipar kha an zun lai. Na fale an zun lai. Ka van in chimh ta hmanh hna lai. Nu le va ai ṭhenmi tampi counseling ka tuah hna. Cucu caan ka neih ahcun kan chimh te hna lai pupa chiatserhnak. Zei ruangah dah nan i ṭhen ka ti hna i ka va zu a ding, ka nupi tlangval dei tlangval a dang a nei. Cu lawng cu an theih. Kha cu ti sia cun ka chim u. Na nu na pa na pa le na nu nupi pa zeizat dah a neimi va pa zeizat dah an neih ka ti hna i e kei ka nu cu va pathum a rak nei, kei ka pa cu nupi pathum pali a rak nei ti an ti. Kha nu le pa chiatserhnak vialte kha fale cungah a tlung. Iang iang nu cu a va ah ai pe duh lo i tlangval pathum pali va pathum pali a nei ahcun hi iang iang hi va pathum pali a nei lai, hi hi a nau lei hi va pathum nupi pathum pali an nei lai. Cu bantukin pa zong hi nupi pathum pali a nei ahcun hi a fale hi nupi pathum va pathum pali an nei lai. Cucu nu le pa sin a rak luangmi chiatserhnak si. Phundang kan chim ahcun pupa chiatserhnak kan timi si. Cucaah cun a biapi tuk khah. Iang iang nu cu khoika dah ai pe lai ti cun Jesuh Khrih le a va ah a van i pe tikah khan a fale vialte he thluachuah an hmu lai i olive thing tuai bantukin an innchung khurkhar ah cabuai an kulh lai tinak si. Kan kut beng hna usih. Kha fale zong van ngai ve u. Minung tampi kan nu le kan pa Jesuh Khrih ah an i pe ko nain nangmah le keimah zong thluachuah kan hmu ko nain khoika dah kan i pe? Nu le pa sim pe duh riangmang loin a dang ah kan i pe ve hi. Solomon cu Bawipa nih thluachuahnak a pek, fimnak thiamnak a pek i a pa David ruangah asanain khoika dah ai pek? Pathian nih ramdang miphun nan ṭhi nan van ai lai lo tiah mi ramdang siangpahrang fanu lawng te a ṭhit ciammam hna i a upat hnuah a nupi le nih a thinlung ruahnak vialte an kalpi i ka dangah Pathian dangah ai pe tikah a fale hna nih thluachuah an hmu ti lo. Cucaah cun nangmah le keimah zong fale hna a biapi tuk nanmah ta si hi. Na nu le na pa sin nai pe lo cun zeitik hmanh ah thluachuah na hmu lai lo. Atu ah hin ca thiam ngai ko, i dawh ngai ko, na pumrua zong ṭha ngai ko, thil te kho ngai ko hmanh law tlawmpal ah a ṭha tuk rua kan ti lai nain a donghnak ah zeidah a si? Theipit a pang he kan ti lo mak khi. Pangchia ah nai cang lai. Ngakchia cun nan thei lai lo. Theipit cu a tlai ve ko nain duh a nung tuk kan van kheh i a pangchia le ei awk ṭha ti lo. Tlawmpal ah na vaivuan lai. Nungak hna na nei lai i an phiat lai. Tlangval hna na nei lai i an phiat lai. Na ca na tei kho ti lai lo, na si ṭhet lai. Thluachuahnak na tong lai lo. Zei ruangah? Na nu le na pa chimh na ngaih lo ruang le na nu le na pa nai peh lo ruangah a si. Cucaah cun nungak tlangval pawl nang teh atu hi khoika dah nai peh? Zu ah ma nai peh? Lih chimnak ah maw? Nu le pa sualnak ah maw? Cucaah cun khoika dah kan i pe lai ti si cun kan nu le kan pa sinah kan i pe hna lai kha van i pe u. Kha cucu Salm 128 i kan hmuhmi kha si. Pa bik cu Bawipa Pathian a thei lai i Bawipa ai bochan lai i Pathian duhning tein a chungkhur khar kha a dirh tikah cun a nupi le a fale hna kha thluachuah an hmu lai. Nu bik zong nih khan Pathian le an pa ai pe ahcun a fale a chungkhur khar thluachuah an hmu lai. Fale zong kha nu le pa le Pathian an pe ahcun an fale chungkhur khar kha thluachuah an hmu lai. Cucu thluachuakmi innchungkhur khar kha an si lai tinak si. Kan dihlak in kan kut beng hna sih. Kai lawm tuk va kal ṭhan u. Atu zan cu kan dihlak in pa le pawl Jesuh Khrih ah ai pe lomi pa le kan nu zongah atu zan cu Jesuh Khrih ah kan i pe hna lai. Nu le pawl Jesuh Khrih le kan val ah ai pe lomi kan um sual ahcun atu zan cu Jesuh Khrih le kan val ah kan i pe hna lai. Fanu fapa hna Jesuh Khrih le kan nu le kan pa ah ai pe lomi kan um sual ahcun atu zan cu Jesuh Khrih le kan nu le kan pa sinah kan i pe cang hna lai. Cu tikah cun thluachuakmi innchungkhur khar kha kan cang ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh.